Anyways, na-shutdown ang phone ni Tayo-Tayo, so we always find ways, guys. One, two, three. Poo! Okay. One, two. Hatadan ni Raisa. Ka-aligri. Gala mo, lipad ka man na. Dali, one. Wow. 1, 2, 3. So, pa si BFF. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3, go. 1, 2. Daog na. Ano, 1. 1, 2. 1, 2, 3. Dili ka itong rock, paper, scissors. Dali, ate Jo. Kumusta? Di ba naman si Riza? Ay, no. Guys, si Riza na lang ang Huwag ka gigisa. lang mayang pumasok. Sa Wag. parang na nakakasulat. Marabat, Arisa, balik. Look, mira mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kasang asmo. Rizal, si Merbet. Yes. Tuloy ka sa bahay kung One. nakakasulat. Okay. Sige. Magagabig din eh. 1, 2. Rock, paper, scissors, ha? Okay. 1, 2, 3, go. Oy, daog me. Kasan? Dali, 1. So, saan goal? 1, okay, 1, 2, 3, go. Rock, paper, scissors. Scissors. Parehas na lang goal. Again. Scissors, shoot. Okay. Bato, pick na lang. Bato, pick. Okay. Balik. Dali, 1, 2, 3, go. Bato, pick. Wala. Bato, pick. Balik. Bato, pick. Bato, pick. Bato. Ano, maganda man da? Okay, oh. Dapat save. Hindi lang telepathy, guys. Telepathy. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Sus. Alam mo Dali, 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Last, guys. Last. Nananin niya ko na yung last eh. 1, 2. Pinaka-last, ha? 1, 2, 3, go. Bato, pick. Last na dyan. Sige, last na dyan. Ano dyan? Bato, pick. Last na dyan. Pinakauna na lang. Sige, bato, pick. Bato, pick. Pick. Lo, bato. Ay, dami na. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Pick. Bato, pick. Balik. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Dapat berat ka nang kadakuan. 1, 2, 3, go. Kasana ni? Bato, pick. Sorry. Bato, ako kita niya. Wala siya labot. Naman ako matsama. Invisible. O man na. Wala, pauna. Ibalik. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. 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 Kasana niya, ginaila yung Bato, pick. Oh, man. Bato, pick. Yay! Balik. Bato, pick. Bato, pick. Oh, saan ka ba? naman. Or sister man ako. Balik. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Ala! Wala, invisible. Okay, balik. 1, 2. Last na lang, guys. Last na lang ba? Sabot. Okay. Guys, bato. 1. Dali. Bato, pick. Hi, Chien. Bye, Sige. Ako yung adjust. Okay, 1, 2. Na-shutdown. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Yay! Woo! Pila ka minutes? 4. 4 minutes yun doon, nag-snabot na. Di ka mahirap. Kani, last kay posting. Sige. Nara tayo tulo ka book lives. Sige. Tulo ka book lives. Sige. Ana, Live. tapos Ana. Sige. Tulo na ka lives ha. Ano yan eh? Ana, tapos Ana. Ana. Yes. Ana. 1, 2. 3.
Yeah. Duha na lang guys, duha na lang. Yeah. Okay, 1, 2, 3, go. Tama na, oy. Dapat ang strategy, tingnan ninyo kung kisig ka. Saba. One. Look, si Maribet apila. Uy, nga naman mo. Dito, mana. Di ka, Maribet? Dito, wag mo ako. Teka, Bet. Chicken pa mo to. Isagpa, isagpa. Busy ang Bato, bato. Ay, babe. 1, 2. Gusto na lang ba yung ka-live, guys? Ang galigara, wawa. Dali. 1, 2, 3, go! Ana, di ana. Ana. Kay Spider-Man o kay Batman. Kay Batman. Superman o Wolverine. Ganito lang ako maniwala. Ingani na resulta basta mag-isa. Yes. The One. Research defense. Oh, wala ko iliog. Mura ko. Mara ka o? Mura ko bigla ko ilamoy nga wala ito. Wala ko yung break na ko ina. Kasi for Tama ka. Ay kasabot mi bro. Guys, time check. Time check. 7-Eleven. 7? Oh, 7-Eleven Wednesday, April 23, 2025. Naghuwat mo ni Riza kasi Riza na po nagigisa. May tag dili na sila pabalik ko, no? May pa. Kita na po doon. May tag din na sila pabalik ko, parihan nila ba? Ikuha sa kahayag si Johanna. Ano ko ano na ganyan? Oral. Ikuha sa kahayag ang kahayag nakuha ni Johanna. Ay na dapat ko kay Lima. Kapit na pusa ko si Johanna. Sabi na sa SOP lang dito. Wala na. Teresa. Asa? Baby? Sierra Rana. Dahil lang, SOP ako, may SOP niya. Wala mo lang sa lahat. I bet. Junior high school. Dapat sa kondo kayo mga 10 slides rin. Ang birthday. Thank you. Yung ka ng data analysis, kayo yung sa nagpapay. Kikuha. Ang rasyonal. Masundo mo siya na to. Ay, masundo siya. Nandoon na dali. Kami, Kison. Master fee lang ito. Mo, ingat nila naman siya. Wala. Balik. Awa, balik ka to. Sama. Kikuha si Johanna. Picture to. Junior high school. Jer, makanta ka na sa piano, no? Picture to. Ha? Picture na. Oo. Isa, na lang. Okay. Kikuha si Johanna.